Комилӧн юркарӧ чукӧртчылісны казакъяс. Та дырйи найӧ сёрнитісны вичко да национальнӧй политика министерствокӧд ёртасьӧм йылысь. Сиисны аддзысьлӧмсӧ Рӧштвоса лыддьысьӧмъяслы. Талун Комиын уджалӧ казакъяслӧн 17 котыр. И ставныс найӧ ышӧдӧны том йӧзӧс радейтны чужан му. Миян республикаын 17 казачья организация, и ми, кыдзи Министерство национальной политики, уджалам и казакъяскӧд. Аттьӧалны кӧсъя Евгений Михайлович Макинӧс, и сійӧ чужӧмӧн став казакъясӧс миян республикаын. Сыысь, мый найӧ уна кад, уна вын сетӧны уджалӧм вылӧ том йӧзкӧд. Нуӧдӧны и зарницаяс, уджалӧны кадетскӧй движение миян республикаын. И чайта, мый тайӧ уджыс миян и водзӧ кутас мунны. Казакъяс век дасьӧсь сувтны страналӧн вӧрӧгъяслы паныд. Тайӧ сьӧкыд кадӧ ставныслы колӧ ӧтувтчыны, сӧмын сэки Россия вермас, чайтӧ казакъяслӧн атаман Евгений Макин. У нас собрана группа, которая проходит уже на протяжении двух лет. Миян эм котыр, мый некымын тӧлысь дасьтысьӧ спецоперация кежлӧ. Регыд найӧ мунасны сэтчӧ. Ми кӧсъям шыӧдчыны правительствоӧ, медым миянлы отсалісны. Ӧд боечьясӧс колӧ могмӧдны став колана эмбур да кӧлуйнас. Найӧ кутасны тышкасьны фронтын, а ми, тылын, кутам вӧчны ставсӧ, медым матысмӧдны вермӧм. Торйӧн казакъясӧс ошкисны роч культура видзӧм да паськӧдӧмысь. Сідз, аддзысьлӧм помас петкӧдчисны «Вольница» ансамбль да «Достойное поколение» ӧтмунӧмлӧн курсантъяс.